Dada, ang phaiyong, boro nung bo program wo phai ye je nuhmo le nini bkha wo le brekhe ma tong hala nung? Mai sanai ang to betha excited se. Bo para wo ang taoh bai khe two times kaha phaimo. Hing khe ang je phaibai no ekdom enjoy khe thanng o na khe. Tongthao no ma thanng ou. Brouh pho chung no emon je pyar ri ou. And chung pho no je chung simo, je chung rungmo le chung rza no brouh no mai sanai impress khe ye no khinang thanng o na khe. Are mo ye taklai pho mcheh ha chung no ri phi ja ha. Hing khe chung no Isor sao ye no chung no souhphailai phi ye mcheh ha. Joto bai malai phai ha, joto no khakchang ha. Acha, hing khe nung chung khnamo sara Tripura nini gan khe hit hing khnamo ba, bsa khan ka tham nini hit ong tham bini abo sa sakra khe nung. Gan le, aini le, ang khe to do, mai sanai. Ang keha music director plus and singer se do. Independent artist ongmo ye. Gan lai le isap kroi kha. Something 100 rao eba ong khna. Ata khe hit ong ou, ata khe flop thanng ou. Ata khe being aini gan bai no sara Tripura msa thanng ou, Tripura ma thanng ya Assam, Manipur, Meghalaya pa, mane North East le msa thanng ou na khe. Are mi sabai mi ya na, mane bukti khe hit ong ha. Jebo, I think 100 above le ong na. Bsa total wo, bsa buktui son che nung ba khe, mane rcha sa phai mklai ang phai. Ang raisa bo khe, 2017, 2017 chini yo chini raisalai pal khe ong ha. Tabo music director RBL bung na. Pura chung raisalai pal thao, raisalai mo le bung mane chung number one se. Khe sabo bini studio khe abo thani bo kroi pho bo le. Chung no abo ekdom khe ye. Chung le, akhe ongmung ong ni, chung actually na, chung ba khe rcha thamo na. Boni khe ongmung ong nai, hing khe boni khe being chung no sing nai, being chung no follow khe nai le chung le rcha mi ya. Jat ni jini sok tongmo ye naska de. Sok mane, mai sanai, कोशिश करे लोगों कभी हार नहीं मानते, hi sanai abo ni tom na khe chung khe. Jaha chung khe, chung le boni ong nai pho samai ya baska de. Jat chung le chini ong chumo. Chung rcha chumo no tui ye chung le rcha jam sa ha. Abo se, taoh le, bo asuh tago souhphai droi, taoh wo. Taoh le, sina sa ha sa le. Acha nini gan le buktui hit thao khe nini khe ma tongmo nini bkha wo. Himo ma. Bole, aini gan hit ba. Jemon, taoh to latest to rui rui khe di ma du, norom norom khe di. Hing khe, panda sa rao ma, and high pressure. Ta high pressure two rao phai tongo skare. Abo ni ma pho nai ya, high pressure two rao phai khe tre, bo bini tre bara de kabra no hing khe barandi rao. Abo rao no. Asa khe nini snimung, nini para, nini, abo sa sakhnagra ang phai ou. Actually, aini para khe, ang khe, ang achaimo sole Longtrai Valley wo se achai ou do. Longtrai Valley wo achai ye, hing khe ang torkhouhmo na, ang pori ye torkhouhmo khe Upanagar wo. Upanagar no pori ye torkhouh thanng ou. Hing khe Upanagar pori ye torkhouh mani pore khe ang taoh khe mcha ang settlement khe phi khe ha, aini skang ni para kchamo no mcha ang pherao phi ye taoh khe Longtrai Valley wo no ang studio, mane mai sanai aini occupation phi ya na, ang studio khola wo tong ou na taoh wo. Home studio keha create khe tong ou no wo no. Abo no. Acha, hing khe nini mmung khe? Aini mung khe, aini mung real name le Bichondro Reang se do. Hing khe ano being public snimo khe bo uaingsouhnaiha bru hing khe ano sni yo kau khe akhe na.